Swrangsalo Rajakhor Agulini Shibnagar amchaio drain bisingo klaijak mankha siniya nukya khoroksa bwrwini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Agartala East thanani police. Amchaini lukurokni khakamung alkathaio bwtharmani yagulo khibiwi rwphaikhwna bono samung sitra tangnairok hinwi. Swrangsalo Rajakhor Agulini Shibnagar amchaio drain bisingo klaijak siniya nukya khoroksa bwrwini mangkwthwi manmani patimungo uphla kaphla chakha Shibnagar amchai. Mangkwthwi manmani bwrwini umor bisi 30 hai wngnai. Drain bisingo khoroksa bwrwini mangkwthwi klaijak nukkheno police no koktwma rohorlaikha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Agartala East thanani police. Amchaini lukurokni khakamung alkathaio bwtharmani yagulo khibiwi rwphaikhwna bono samung sitra tangnairok hinwi. Phiyaba mangkwthwi khibiwi kwlangnai borokrok siya, mangkwthwi khibi kwlangmani ganao CC camera tongo hinwi. Aboni bagwi daktino manjaknai samung sitra khlainai borokrok hinwi uansugo amchaini tongkosong lukurok. CC camera je phalaise, eta jane nai, ono CC camera ache. CC ache kintu camera. Jei phalaise, eta bujhte parche na je iyano crime ta phalaile, iyano ki hoite pare, eto hoite pare na kichu. Dekha ki mone hoise, ki phalaise, kono khan te mone hoise? হ্যাঁ, এটা অন্য আনতে পারে। কিন্তু বডি দেওয়া হইতেছে। এবং যে বডি দেওয়া হইতেছে, ভালো ফ্যামিলি, বাড়ির ফ্যামিলি, বউটো। এবং শাড়ি না, নাইটি পরানো, তার মানে বাড়ি ঘর থেকে ইয়ে করে আনছে। এর আগে এমন কোনো কিছু দেখছেন কি অবস্থা? Yang tei khaksa phaising police ni khakamung postmortem report phaimani yagulo srai srai wngnai bahai khe bwtharjak khwna o bwrwi hinwi. Phiyaba swrangsalo Rajakhor Agulini Shibnagar amchaio drain bisingo klaijak siniya nukya khoroksa bwrwini mangkwthwi manmani patimungo uanama tei kwmangmao klaikha Shibnagar amchaini joto lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chin Khorang.